Khristawui mingli Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā ashāla midalei. Vareli kachungkha ningshi, hikathā atam hilila awui tui shākhi sākhavai atam khami hi vang. Ahor eina sorry pemlila atam kachida ningshimidalei, aja zimikshola rāngarumkhami vang. Ina aja matuikhangai hi, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi na mirinwui vang ningyāng tongchaolu kaji maramli matuingai jina. Luke kapi kasangwui chapter 23, verses 44 eina 48 eina pāngarumsa. Ara chi pung katharukkawui atamna, kala pung kachiko atam eina tangda apam saikora ngamiting haowa. Zimikla mahorthu, kala khorumshimwui kachon rankahai chila khani sāda kaihaowa. Chiwui thili Jishuna panglāk eina vaoda, Avā, nawui pāngli i manglā horsangli, da hānglaga thihaowa. Kashokshok chi theilaga raimi shākhawui akhava china Vareli sochikatda hānga, Makahatlākla mipā hi khamashunga mina. Kashokshok saikora yangkhavai kazip kasā mi saikorana otshok chi theida malung kaphelaga shim hanungser haowa. Aja Good Friday hina ili khi machuk ngasakdalei. Zimiksho katharan ina wuklung ningyāng tongchaoda, Varivarali ningshi mirin hi vang da hāngkahai hi katharan ngasāsārakhala da ningli machuk ngasak jina. Genesis wui chapter 1 verse 1 li khayang atam tharan, haokaphokli Varena kazing eina ngalei sāi da haophokdalei wo, ithumwui tuili. Ithumna Bible kapā atam tharan, khina khamataiya ngasāra, Bible na ithumli khi ngachonmipaidalei. Bible pālaga Varivara hi khipā, mikumo hi khipā, kala kathāda ngashitpaira da hili rinlaga pāakha ithumli kachungkha ngachonmidalei te. Hili tharchārik eina Varivarana kazingla ngaleila ana kasem kajina da. Mikumo hi chiwui thili Varewui sakrin khuilaga semmi ji. Kala chiwui mathangli, mathang thang pātāakha, kazingli yongkazatta vānaoranu, tara lungli khaleiya khairanu, ngaleili ngawo kazatranu, saikora chili mikumoli mungranu da pangshap miste. Chiwui mathangli pātāluikhala, saikora chi mikumoli kashakzā sālaga, zālaga ringvailu da pangshapla mipame. Kha ana ngashitkahai akha, verse 2 li pā, chapter 2 li khayang atam tharan, kha kashi kaphā theithangkhamei khavai thingrongwui athei chi mashaipaimara kajina wo. Ithumli Varivarana shaikhavaila mangkhavaila ningkhān eina misera. Kala chiwui tungli akhavala mungkhavaila pangshapla mijina wo. Kha akhamang makhami chi, chieina tangda ningyāng mungla ithumna makānshoklui jina wo. Mikumowui khangazan chi hila theipaidalei. Na ili mikahai katonga hi shaphaira, penhaira kaji hi ningli maleira jina wo. Chiwui next li yangluisa. First Samuel chapter 9 li khayang atam tharan, Saul awunga. Saul awunga hi mayar lamthālāka ji. Kala First Samuel chapter 9 verse 2 pākhayang atam tharan, Israel awungali, Israelwui alungli ali mayar mathākhamei khipākha maleisāmana, mibingli ana ayar tui eina thuida chuimeisera da hāngdalei te. Saul awungalila Varivarana somikahai chi yanglu. Mayar khamathāla sangmidaleiya. Kachimang maningla Varivarana kapangkahai Israel yurwui awunga kharela sāngasakdalei te. Varivarana chili chiyākha somihaisai chilala, Davidli kathei atam tharan, Davidli somikahai chili ana chukmajavālaga, awui somida khalei chili ningyāng mungla ringvāthuihaowa wo. Varivarana ithumli kachungkha somisai chilala, ithumli Varivarana khi somikhala kaji chi mashānkhuila, kateili leida khalei chipāli ngamarthuilaga ringthuikahai hi ithumli khangazan ngasādalei. Mikumowui ngazanmeikap chi khikhala jiakha, nali mida khalei saikora hi ningyāng tongchaoda ringphāchaowa kaji hi mahamsangralākmana. Aruila machukyangpaiya, ithumwui thot hili. Varivarana mayarnao, shanao da ngateilāk eina semmi. Phasāla ngateilāk eina semmi. Kala mayarnao eina shanao khangkum atam tharan, nao kaji chi leingasak papama. Mikumowui mik eina khayang atam tharanla mathingrik eina theipaida leida, shanao, mayarnao kaji hi. Hi eina tangdala mikumo hina ningyāng maungmana. Shanao eina mayarnao ngakumla da mathingrik eina Varivarana semmihaira. Ithumwui mik einala mathingrik eina theipaisai chilala, mikumo eina mayarnao eina shanao khangkummang ningyāng maungla, shanao eina shanao, mayarnao eina mayarnaola ngakum papamda lei. Thot hili laga kathāluida lei. Mayarnao eina shanao khangkumbing chili ning hakkhavai da ithumna katommida lei, katommida lei da mi kachungkha thangmei, okathuiwui thangkhami mi kachungkhanala katommiluishitda lei athumbingli. Varivarana hithālo da mathingrik eina semhaisai chilala, mikumo ithum hili ningyāng maungshon kaji, shaphaira kaji, shaphaira da ningli maleishon kaji, hiwui khangazan hi ithum saikorali leishonda leiwo. Hikathāwui khangazan hina Varivarali maningshitheithu. Hikathāwui khangazan hina ithum khalattali phei ngaphok ngasakda lei. Kala Varivarawui ningyāng makungla ngasā papamda lei. Jishu Khristana krush tungli thikhami china ningyāng ungchaoda kharing kaji hi khamataiya ngasāda lei. Khiwuivang khala jiakha, Philippinaoli Paulna kakapi, Jishu Khristana krush tungli thimida khalei chi ningyāng tongchaoda maringda leiakha, na ithumbing hi Jishu Khristawui krush tungli thikhamiwui yangkashila ngasākapai leida leida. Philippinaoli Paulna kakapi chapter 3 wui verse 18 li pākhayang atam tharan kathāda hāngda lei. Ina nathumli hāngchinghaira, kala aruila china chara eina ngasoda kahāngna. Khristana krush tungli thikhamiwui kakhalat mashok khangasak mirin kharing mi kachungkha lei. Athum meifali vātangserra, kaja phasāwui ningkachāngli phākazat chi athumwui Vare ngasāhaowa. Khayākhamarao otsakli athumna langsoi, athum okathuiwui otmangli phaninga da hāngda lei. Thākha krush tungli Jishu Khristana thikhamili yangkashimi chi khikhala jiakha, chili ningyāng maungla okathui hili akachang sālaga ngahom zatda khaleibing chili kahāngna ngasā papamda leiwo. Ithumwui mirin hili Jishu Khristana krush tungli thikhami chi eina tangdala ningyāng maungda leimakha, ithum hi krushwui yangkashi ngasāpaida lei ko. Chiwui thili Paulna Philippinaobingli kapikahaila leipapamlida lei. Kha Paulna Varivarana krush tungli thimikahai chili ningyāng tongchaoda tamkakhui chi khikhala jiakha, ana thangkhamei tamkakhui chi khikhala jiakha, apam kachi, atam kachida, thailala, tholala, pemlala, vātlala, ot saikora ningyāng ungkathei chi, nathum ngathumkahai awor chi ina tamkhuihaira da hāngda. Thailala, tholala, vātlala, pemlala, Paulna thangkhamei tamkakhui chi khikhala jiakha, chinala thāda ningyāng ungchaoda ringkashap. Kathāda rāda lei, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi manga eina, chili leikashi chi manga eina, ana awui mirin chi ningyāng ungchaoda ringshapa. Luke hi Lukena kapi papama. Awui ningrinna khi, chiwui atam chili mibing hi Jishu Khristana krush tungli thimihaisai chilala ningyāng maungkharar kachungkha lei china wo. Kathāhao, chiwui atam chiliva krush tungli thikhami kaji hi kakhayak khamina da vai. Yarui mangāli kathāda mi, kathāda sākha khayakmeithuira, kathāda sākha chotngasakmeithuira kaji hi khikhala jiakha krush tungli kathi china ngasā papamda leiwo. Kathāda phaptāpaida lei. Jishu Khristali ngasolaga thikhangarum khani chi khali kasāmi, makhayāmi khanina da vai. Chikathā mili kathāda khayakngasakshi, kathāda chotngasakshi khala jiakha krush tungli shaoshanlaga thingasak china wo. Chithāhaokida Jishu Khristali shitkasangbing chi mi kateina khayang atam tharan ningyāng maungra jina. China Luke kapimi hinala awui kakapi hi manga eina mibingli phaptāngasaklui jina. Ana hānga, Luke chapter 13 li kapitā kahai, Pontius Pilate eina tangdala kathumshida mipā hiwui khayon khikha masamphangmana da kathumshida hāngphata. Kakhaneli Herod Antipas nala, Herod Antipas hi kachikathā mi, Jews wui custom kathei mi akhana wo. A eina tangdala Jishu Khristawui khayon masamphangmana da hāngphata. Kala kakathumali khi leiluishitdalei, Jishu Khristali krush tungli shaoshan khangaruma akhanala hāngpapama. Ava hithāda khayon khamang mi maning kho, ava innocent kasā mina da ana hāngpapama. Kala khamatialila, Jishu Khristali krush tungli shaokathatda Rome wui shipaibing chieina tangdala, a hiva khamashunga khangaronga mina da hāngphat papamda. China Luke na Jishu Khristali kathiwui khararchan hi eina tangdala, kakhayak katharing maleilākla, ningyāng tongchaoda, ana Jishu Khristali mik eina matheichaosai jilala, Jishu Khristali otram mangathungarumsai jilala, ningyāng tongchaoda, a hiva khamashung khangaronga mina. Ningli matharinglākalu, Jishu Khristali ningyāng tongchaoda, shitsangchaolu da, anala hili hāngphatluida khaleina. Jishu Khristana krush tungli thilaga, ithumna aruihon shichinchonda khalei, krush wui eina tuiyār shini hāngi ji. Tuiyār shini chi kali zangmeidalei, John kapi, John hili, John wui lairik hili kathum zanga. Matthew eina Mark hili akha chi zangngaruma. Kala chi Luke wui lairik hili kathum zangda leida. Kathum zangda khalei chi khi tuiyār mameida. Avā athumli pheomilo. Athumna khi kasā khala da matheimana da hānga. Kakhane tuiyārva china khi Luke li kapi kasang chi. Kachangkhat eina ina nali kahāngna, na aja ili ngasoda paradise li pamra. Kala krush li kakapi khanaowa, krush li Jishu Khristana hāngkahai khanaowa tuiyār chi khikhala jiakha, chila Luke li zangpapamda lei. Aja ina khamatui. Jishuna chapda panglāk eina vaoda hānga. Avā, nawui pāngli imanglā hi horsangli da hānga. Hilila yangkhuilu. Luke na kapida khalei maong hi. Varivara eina Jishu Khristawui khanganai chi hili chitheiluishitda leiwo. Luke na kapi atam tharan mili phaptāngasak khangai. Varivara hi, Jishu Khrista hi Varivarawui naona kaji hi, kala aniwui khangashit leiya kaji hi, hilila ava chitheiluishit chinda vai. Kala, aja text li, Jishu Khrista hi kachikathā mi khala dala kathāda tammida lei. Khare sāda, Luke chapter wui 23 wui 44, verse 44 eina 45 li kathāda hāngda lei. Jishu Khristana mathichaoranglaga pung kathum hi tamang tinghaoki ji. Ara chi pung katharukwui atamna da hāngda lei. Kala pung chikowui atam eina tangda apam saikora mitinghaowa da hānga. Chi ithumwui eina khayang atam tharan khi atam ngasāda lei. Chiwui atamli Jews wui atam khayang eina kharang atam tharan pung 6 da hānga. Kala pung 9 eina tangda hāngda lei. Ithumwui eina atam eina khayang atam tharan chipa chi pung 12 li kahāng kasāna. Pung 12 wui changli. Kala pung 9 china pung 3 wui changli kahāng kasāna. Chithākha hili hāngda khaleipana khikhala jiakha, zimiknala pangmeithuida, hormeithuida mi kashap atam chili tangkhamang hi khuirāmiya kajina. Kakhane sāda, khorumshimwui kachonran kahai chi khani sāda kaingasak haoki ji. Khare sāda hāngda khalei, zimikna pangmeithuida horkapai atam chili pung 3 hi tangkhamang khuirāmi ji. Da tangkhamang hi kathāda phaptāpaida lei, kali yangpaida lei. Nganaimeithuida, scripture nganaimeithuida, thāda hi mashungchaolapai lam theida lei. Kha nganaimeithuida kali yangpaikhala jiakha, Moses wui khararchan chi yangpaida lei. Egypt wui awungali Varivarana Moses li shichinlaga, Varivarawui pangshap hāngkasei chili, tangkhamangla zangda lei, tangkhamangla zangpapamda lei. Moses wui pāng tharashoklaga, kasā atam tharan, Egypt ngalei hi zimiksho kathum tamangting haingasaka ji. Aruila hili pung kathum tamangting eina hāngsa papamda lei. Hila Varivarāwui pangshap hāngsa apong akha ngasāsālapai. Athinanai atam chilila, Varivarāna Jishu Khristali awui naomayarana da hāngkasā sāda pangshap chila chithei papamda lei wo. Kala verse 46 li kathāda leida lei. Chiwui thili Jishuna panglāk eina vaoda, Avā, nawui pāngli i manglā hi horsangli da hānglaga thihaowa da hānga. Hiwui va hila Psalm wui 31 li ngareicha tuiyār hi shichinda lei wo. Kha psalmist pana chili kathāda shichinda lei. Awui mirin kharing kharak hi Varivarāli ningyāng tongchaoda, shitsangchaoda, mikasangwui khararchan ngasāda khaleina da pai. Thākha arui Jishu Khristana shichinda khalei tuiyār va hina kathāda shichinda lei, kathāda phap tāpai shi. Awui kathi chila Varivarāli ningyāng tongchaoda mirin hi mikasangwui khararchan ngasāda lei wo. Avā Varivarāna naomayara Jishu Khristawui khamashit kala kathiwui atamli eina tangdala, Jishu Khristana awui mirin chi ningyāng tongchaoda Varivarāli misanga. 47 eina 48 li kathāda yangpaida lei. Jishu Khristana krush tungli haida leilaga, Rome shipaibing china ali manashida. Ali manashilaga kachipa tuiyār kachungkha hānga. Kachiwui azingli kahāng atam tharan, tangkhamang khuirāmi kahai atam tharan, kala Jishu Khristana athumbingli pheomilu da kahāng atam tharan, athumbingna matakhak kahai shānkhui wo. Mi shākhawui shipaiwui akhava pa china hāngkaphat, mashoilāk lei pa hi khamashunga khangarong mi akha da leira. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristali krush tungli shaokachan atam tharan matakhak kahai matheikha kachungkha kathei samphanghaowa. Jews wui kathānabing china, religious wui kathānabing china, Jishu Khristali sāthat kahaiwui ringkaphāwui khamathān ngasāpamda lei. Kha hiliva Jishu Khristana kathiwui rimeikapta hāngkaphat chi khipā mamei khala jiakha, Gentile wui shipaibing china, hiva mashoilākla Varivarāwui nao da leira da hāngphatta. Matthew eina Mark li khayang atam tharanva, Varivarāwui nao da leira da athumna hāngphatta. 48 li khayang atam tharan athumna malungli kaphelaga, athumna malungli kaphe da hānga. Mai malungli kaphe kathāda phap tāpai shi. Ningai khamā sākahaiwui malung kharing kaji hāngkasā kasāna wo. Na iwui vang Jishu Khrista hi kayākha aman kasaka mirin ngasāda lei. Nawui mirinli Jishu Khrista hi kayākha aman sakda nana khui. Or chi maningakha, Jishu Khristana ithumwui vang saikora ngasālākda leila? Or chi maningakha contentment, Jishu Khristana nawui vang saikora ningyāng kachapa mirin ngasāda leila? Paulwui khararchan khayang atam tharanva, ana krush li leikashi atam tharan, Jishu Khristali leikashi atam tharan, mirinwui ringkaphā saikora, okathuiwui mirin jihaosa, ringkaphā saikora naothā sārailaga, Jishu Khristali shitsangchaoda mirin michaolaga kharing atam tharan, china awui vang mirin ningyāng kung kasāi wo. Varivarāwui tui eina tamkhui kapai khikhala jiakha, mikumowui khangazan chi khikhala jiakha, Adam eina Eve eina tangdala, Varivarāna pangshap misai jilala, shaikhangai mangkhangai katonga shailu jisai jilala, mapenthuda, akhamang mashailu kajila shaihaoda. Chi china mikumo ithumwui khangazan ngasāda lei. Aruila ithumbing hi morei kaphunga mi ngasāhaoda, ithumli khangazan chi mathingrik eina mikumo ngasāhaoda, chiva chi leipapamda lei ko. Kha ithumwui khangazan hi kathāda sāsi khala jiakha, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi ningyāng tongchaoda kharing atam tharan, na iwui khangazan chi khuithuimipaida lei ko. Na ina sāvākahai mirin hi katharing kachungkha leisālapai. Mahāngphat khalengla kachungkha leida leira. Yaokahom ali eina tangdala mahāngkaphat leng kachungkha leida leira. Chakshina sāhaokida. Kha arui atam tharan Good Friday wui hi eina khi tamkhuipaida lei jikhala jiakha, Jishu Khristana krush tungli thimi chili, ningyāng tongchaoda hamsanglaga chingri hailu. Krush tungli thikhami pangshap kachungkha leida lei. Varivarana na iwui vang thikhami chieina tangda, na i ningyāng mungshapda leiakha, arui atam tharan machuklu. Nali leishilāk eina mi akhana mirin eina tangda chikatlaga thimishapda leiakha, kakhalat chiwui vang machukyanglu. Ithumwui mirin hi phāmeikap chi khikhala jiakha, Varivarali ningyāng tongchaoda chikatlaga kharing china na iwui vang mirin ringkaphā kaji chi ngasāra. Ithum saikorawui vang Varivarali, Jishu Khristali, krush tungli thikhami chili ningyāng tongchaoda kharing china na iwui vang ngavengmeikap kaji sokhami ngasāra kaji nathum saikorali shākhi sāngaina. Ina ungkha seihā sāga. Varivara, ithumwui khangazan kachungkha lei. Kha nawui tui hina mathang mathang ithumwui khangazan chi phaptākhangasak chiwui vang nali ningshimida lei. Kala chimang maningla, ithumwui khangazan chili yuikhui khavai nana apong semkhami chiwui vangla kachungkha ningshimida lei. Varivara, mirin hi nana krush tungli thikhami chili ningyāng ungchaoda ringkashapa mirin ngasāngasakmilu. Kala Varivara, nali ningshi, nana ithumli leishida krush tungli thimikahai chiwui vang. Aja eina thuida Varivara, ithum saikorali thangkhamei sangmilaga, mirin hi ningyāng tongchaoda ringkatheiya mi akha ngasāngasakmilu da, reikhamataiya Jishu Khrista naming singda seihā sāna. Amen.